Chini bwskango kaisa kotor ma program wngmani bwkhak thangui tongo chini mothao aboni bagui tini chwng puila chini jubli ustun chwng khlaini bakhak yapili salaikha tei samung khlailakha abo haikhe no tini juk rwui maap rwlaiui borok khlaikhe chana hwnui jaga place o nailai yakulai oro choice khaiui tabuk chwng suwui tonglaio suwui chwng tini complete khlainai chini dalai rwui chwng complete khai klangnai abo haikhe yang bwrwi rok bo chwng nukha chini bwrwi rok bo tini samung khlailakha borok pathor thumui gui khlai manakhe tei abo haikhe no yang bwskango bo chwng nugo building samung choli tongmani bagui abo haikhe no chini o church nok bo hamil khlailai tonglaio dol dol khaiui abo haikhe no chwng oro chini tin dikon manjak paikhe borok no belai khe hambai borok kha rwui no samung khlai tonglaio abo haikhe chwng nugui mano yango chini engineer dara abo haikhe no bo balcony bahai khlaikhe naithok no hwnai borok nai tonglaio abo hwnkhe chini dikon belai khe kwsarang abo haikhe tini samung bo khlai tongo chini motha no mil khlaiui tractor bai khe borok bo belai khe hambaima rwo bo amchakhai tini khlai tongmani bagui tei abo bo dikon no bobo samung khlai tongo yango chini takuk somen takuk makma takuk bimol takuk kartik bobo borok bo abo haikhe samung khai tongo abo chini takuk mongol bobo khanangui samung khai tongo abo haikhe kwbangma borok tongo oro samung khlaini rok tini abo borok no bo belai khe hambai rwo borok tini hai jorao samung khlai phaimanmani bagui chini bwrwi rok no bishes khe hambai borok bo agini pathor je ha bisingo kwlwgui tongmano thungsa khlaiui ekkhak laiui thungsa khlaiui borok tini rungui tongmani bagui borok no bo belai khe hambai abo haikhe no chini tini chwng lelaui swrapsa tongmani abo hwnkhe mangpili ani bagui joto nono hambai norok nai tongdi next ni samung no nuknai tei je joto phainai rok no joto no hambai ani kha kaham bai.